Question 43. Montrez le voyant d'alerte signalant une pression insuffisante d'huile moteur dans le moteur. Ici. Non, oui. Mais moi, je ne vois pas de voyant là. Non, non, c'est pas là. Qu'est-ce que tu dois faire pour voir ton voyant? Tu coupes le moteur, ouais. Tu mets le contact, allez, mais tu démarres pas. Normalement, tous les voyants doivent apparaître. Allez, montre-moi le voyant. Normalement, celle-là. L'huile moteur? Oui, moteur, non? Non, je mets. Ah, c'est ça. Ouais. Ok, c'est tout. Mais il faut aller couper le contact, s'il te plaît. Très bien. C'est ça. À la prochaine sur le continuum. Ça, c'était la question 43.